nomor 20 ayat sadaro di tolu. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubuhi, disusuna denggan, na somangatci, asalam gadda hamu marhite-hite siani, molo tungnunga di dai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagu guatai, olopok kamu ma debata ni si Jakob, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami tuho, ala diteluhoko dosa dohot hamatean, mar hite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami. Asa marpakirimo nama ngolu hami, ala ni haheheon mi. Dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami. Ruas mudo hami, di pauta todo hami sian haholomon tuhati uron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargugoi mahami, mamuji dohot manguloi ho ari-ari, pasang poko di bagasan haporsiaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amen.
Mari dihita sa bukwede nomor 385 ayat sada. Tatangihon ma patik ni debata, patik parjolo satro di paupaton. Patik parjolo. Ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahinonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganoonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bakasan aek na di torunitano. Yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon. Dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamu mapabadiahon ari minggui. Di naonom ari maulahamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhoni. Ari pada janan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i. Manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dinonom ari do ditok pada batal langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi. Mare dia doi bana diari papituhoni. Di bahani do ubahana di pasu-pasu di bata Jahoba ari pada denian nai jala di parabadiai atong rak mahita magidugugo tutuhata ali Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulahon na humbar tupati imi amin tapuji matuhata marhite ede nomor 324 ayat 2 sampai 3 buku ede.
tatopotima dosata. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gitjang. Parguko na suatu dosan. Perdinggan bahasa doho jalaro di saleleng-leleng na do asini roham. Saya marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala saya unang bay ingot akka dosa nami. Ay jot do hami mardosa maradot pokko. Jala jot do husungguli hami rimas marhitesian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asini roham. Saya urupi mahami. Oh ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringot tu hasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu wow hamu akan loja jalana sorat upasonang pe hamu. Buat hamu ma augak kutu hamu. Guruhon hamu masyanau. Aina labok doau jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ai labok do augakku jalan yang do dohot na huwa papor satun. Hasangapon ma di debata na dikija. Amin. Marete hita tabukede nomor 110 asa daro di 2. Tabegema hatani debata turpuk diari mingguan imana dienet sian pangukapon sada ayat 4 saat rodiwalu. Pangukapon sada ayat 4 saat rodiwalu tajahama marsikat soring. Au surat ni si Johannes madapoton na pituhuria na di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibana na mangului. Na ayat 5 ruas. Nang siang Yesus Kristus ditendangin sesama, maka tubuh siang akan mengangkat, digonggong akan rajanan tanah. Di mana dengan panggilan minutan kagarita, tiada sata menghukum Dijadi hondo hita gabe harajaon hamalimun ni debata amanai. Di ibana ma hasangapon dohot hagogoon rodi saleleng-leleng na amin.
Audo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaing, debata naung adong hian, nanaing roi, si gonggom saluhutna, songoni masahatna. Mertua do halatna tumangion hatana debata jala nau peopsa. Amin. Meredehita sebukai di nomor 361 ayat 3 dohot pitu. Tahatidakom maha porsiaw tay songon nat hinatidakon ni dongat tas ha porsiaw di sedok portibion. Rap mahitamadok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, nat mo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehova, nasasadai. Imana tinubuon ni si Maria, nagabegabean siya to di perbadia, adorak suagubuhan. Ido tuhata, nat mo nabernit di pangumuman ni silatu. Nampat terpajal lo ibana di au pinarsila. Natua tu banotoru dung di tanong. Namulak mengoldo di hari patuluhon. Nama naik surko lahudut siya ni debata Jehova. Amanai pargogo na suatu dosani. Di simay bana pe mamulak suatu tanong on manguhumi halak na mangulu dohot nama. Au porsia di kondi perbadia. Jala adong sada horia na badia. Horia hato pani halak Kristen akan abadia. Dohot dia sesani dosa. Dohot dihatai namando. Mulak mangulu dosa dagnira nong mate. Dohot dia nguluan na kabegema titing namasa di kuriatta di nasa minggu. Kor NHKBP.
Tabegema titing na masa di huriata di nasaminggo. Shalom. Parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madahoti parminggo di bagas joro johot na patupahon parminggo di bagas Taganuk marsada-sada. Laos hut ma pasahatot sian parhalado selamat ulang tahun turuas nihurian na marulang tahun di hari hatu tubuh dohot marulang tahun parsaripeot di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuatta mahita saluhudna. Tikting Minggu 27 April 2025 Parjolo Warni Minggu ta Saderion Minggu 27 April 2025 masuk mahita tu Minggu Quasimodo go geniti ima songon poso-poso nai baru tubuh Sada Petrus 2 ayat 2. Topik Minggu saderon ima tangihon hamuma asa mangolu todimuna. Danak nasora na tubuh. Di hari Senin 21 April 2025 di basa-basa tuhatta do sada danak bawa tu keluarga daulat saat tarihoran Jetrin Priskila Sirupa Wik Judea. Hipasdo dagdanaki nang natorasna. Keluarga naib baru di HKBP Serpong, ima keluarga putra Makmur Boang Manalu, Yolanda Sintia Panggabean, dohot sadahala ianakon. Di patadao di parmingguan pukul 8 WIB. Paupaton ruas parguru di bagasan Parmahanion Nihuria. Mamukka sadarion di Jakon Huriattado Kristin Simanjuntak. Gabe ruas parguru di bagasan Parmahanion Nihuria. Marharoroan sian GPDI Efrata Depok. Palimahon pelian khusus. Di Minggu sadarion di Ganuk Parmingguon. Di patupa 2 hali papungu pelean parjolo amplop na balau tuhuria dohot pusat jala pelean pa 2 hot amplop violet lau mengurupi haperluan operasional distrik pasat ulos holong turuas na marumur 70 tahun di hari Minggu sadarion di parmingguan pukul 10 sadawib patupon ni huriatta do acara pasat ulos holong tu pitu halak ruas ni hurian nama rumur 70 tahun. Napa pituhon pakobasion partangyangan wik. Patupahon ni huriatta do partangyangan wik masuk pukul 20 WIB. Ima di hari Kamis sada Mei 2025. Di Weksion di bagas ni keluarga Agus Manupak Leonardo Siman Citorus Heldiora Limbong di Wek Jerusalem keluarga Stepanus Ade Dwinanto Sonang Gultom Glentina Sophia Blesi Pasaribu di Wek Betel ima di keluarga Johansen Togu M Nenggolan Dewi Christine Tambun. Napawaluhon kebaktian Padang Sekolah Minggu HKBP Serpong Horong Kecil. Sekolah Minggu HKBP Serpong naing patupaon acara kebaktian Padang khusus tu akad dana Sekolah Minggu Horong Kecil, kelas kecil Manang Prateka hingga kelas tolu. Di patupa di hari Minggu sadarion pukul 7.30 saat 10 tolu WIB maringanan di kebun kepik Patriot Eco Camp Gunung Sindur. Tema damai sejahtera Kristus di tengah keluarga. Manangsian Yohanes 20 ayat 26b. Yesus datang dan ia berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, damai sejahtera bagi kamu. Kegiatan non mertujuan pahebakon haporconi akad dana sekolah minggu sian sihae tehon na marhite ibadah
dot aktivitas di luar ruangan nama bain las rohana sida di bagasan hasadaun niroha dot holong niroha anggiat marhite kegiatan non ganum akad danak sekolah minggu mian di bagasan las niroha jala magodang di bagasan panadan natakas tu Tuhan Yesus Kristus marsangak maguarni Tuhan Yesus marhite kebaktian padang sekolah mingguan pasiaun ibadah tim doa HKBP Serpong di hari Senin 28 April 2025 pukul 10 siawit marhite jum di patupa do ibadah tim doa HKBP Serpong khusus mananyakot akka ruas nihurian nama kirim hamalumon sian akka parsahiton ibadah tim doaon diulon inang pendeta Lucy Panggabean Pugokko kami ma akka ruas dohot parhado ni uriatta madoti ulaoni pasepuluhon pembekalan pendamping remaja PDR HKBP Serpong di hari Sabtu 3 Mei 2025 mamukka pukul 10 WIB 1:14 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong patu paun ni huriatta do acara pembekalan pendamping remaja HKBP Serpong nagabe narasumber pembekalan ni ima ama Padita Sarlen Lubat Tobing jala gabe tema dia kegiatan ima karunia dalam pemuritan memimpin dengan hati melayani dengan karunia sada Korintus 22 ayat sada rodi 10 sada marsangap magoarni tuhatta marhite kegiatan pembekalan ini jala lamar bunga ranma rohat na rade mabohobasi dot haporseon na togu diaka pendamping remaja di huriatta ibadah kebangunan iman manang KKI NHKBP Serpong napo sebelum HKBP Serpong naing patupaun acara ibadah KKI manang kebaktian kebangunan iman di hari Sabtu 3 Mei 2025 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Ugokok kami masude akan apa sebelum HKBP Serpong asal parsidohot di kegiatan KKIon marsang maguarni tuhatta marhite acara ibadah KKI napo sebelum HKBP Serpong. Pilihan khusus di hari Minggu 4 Mei 2025 di Ganuk Parmingguan di Patupa 2 hari papungu pelean parjolo amplep nabalau turia dohot pusat jala pelempa 2 hon amplop na kuning lau mengurupi dana pembangunan kuria HKBP Serpong songonima suara ni tikting sadarion detail kegiatan keuangan dan warta pembangunan yang lebih lengkap dapat dilihat di warta jemaat serta warta keuangan yang telah dibagikan di WA Group masing-masing. Saunari sama tu acara pasaton ulos turuas nama rumur 70 tahun. Salam. Oleh tema di tuata, oleh tema di tasudi ruas dot paraladu, ala di bagasan hai pason hita palat yon. Amang inang di bagasan Arianon di patupa Dewan Diakon do pasaton ulus tu na tua nami nama rumur 70 tahun jalaon lanjutan sian tanggal siamar na salpu domang ala di tanggal li gudang nasoro jadi sonari pasataima uluson ai paritian do nama ang natatua ale molo mamasu-masu tu atai do songon natar surat itu salmen siap puli do pisan hari-hari ini tondinami itap 70 tahun do jala molo maragugon si tutu dia dieak do 20 tahun jala hinadenggan nasida do anguluan dohot alu jaon di hatop ai hatop si tutu do lahu salku ima amang songon dasar pasaton ulus tamu amang natutuan nami apala tikyon alani ujuhamahmu amang natutua rohamu tujo pasak tema tuang padita. Jadi ada orang setuju lo dihamu nak kamang dot inang na tua nami naneng wacalo ulos holong sian tonga-tonga ni huriata perlu
dohonon nami Papua pasaton uloson naneng madok mauliate do huriai marhite hamuna na nilehon itu hatta di hamuna umur naunggok 70 tahun. Jala laos ke tangiang nina sahuriaon marhite ulos sian haba tahotai ulos naherbangan non ape tua baramuna sai partina damai tuhatta na setoktong di hatua muna mengulosi badan dohot todemuna di palas rohani tuhatta nang pegudang aka hangaluton jala ulos nagajang patuduhon tangiang ne sudi huria ruas ni HKBP Sarpong dihamunak kana tua-tua nami asia angkiat adong barita las niroha barita gabi dihamuna gacang nang umur muna ditabay tu hatta tutiki nanay roh ulos si torop rabu tangiang ni huriomay dihamuna asa angkiat tutiki nanay roh marhiti ka pinopar martaba-taba las niroha muna di akapahopu dinini dinono anggianya satu muna tusa na saur rumah tua di pardalana di ngolu sedia liling pe di lewat hatta ari-ari do pe tutikina na roh alani dohonon nami ma songonay dok ni hatani tu hatta sahat rodi hatu tuamu setok tong doa jala rodi na ubanon say au do mangusung hamu au do mapahesa na say laon au do mangopa au do mangabing jala au paluahon nuain jala hamuma uloson di bagasan las niroha jala nang margogo mangadalani ari-ari tutiki nanaing Roma hamuna tujolo Gohar-gohar ni nama jalo ulus Roma momong tujolo parjolo amang baktiar si barani tanggal 1 tubuh 7 Januari 1942 sian weksion maju mamang inang basaria si manjuntak tanggal 1 tubuh 20 Agustus 1950 sian weksion patuluhon amang situa saud sianipar tanggal 1 tubuh 26 April 1946 sian wek Bethlehem paubaton inang Gusta Nur Saida Sinaga tanggal 1 tubuh sia Agustus 1950 sian wek Bethlehem
mula mamu amang inang tu dulan muna. Pelajut pekaima tungi inang Nyonya Delima Tampu Bolon Boru Silitonga tanggal 1 tubuh 2 Agustus 1950 sian wek Ebenezer tang rona sida maaf amang. Tungi amang pahala Simanjutak tanggal 1 tubuh 20 Maret 1955 sian wek sion 75 mamang. Tungi amang situa Jairus Sihotang tanggal 1 tubuh 22 Maret 1955 sian wek Ebenezer. Mula mamuang tu dulum na songonima amang inang pasaton ulus yang natua nama umur 70 tahun tuhatama nama masu ita saluna butima. Tapapunguma Priata Hukmet Amarete sa Bukede nomor 750 at sada. Perdudut na. Amen.
Dami ni de matana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramot ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Urian itu hata ni dewata naneng marsaringar dihita di mingguta sadarion ima minggu kuasi domo de geniti ima sianatar surat di Yesaya 55 mamukame sian ayat sada sahat rodi ayat 5 pucahahon ma dihita tapai guti hutma. O sude hamu akana mauas Roma hamu tu aikon jala hamu akana somar hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton sai Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marhepeng manang marpanuhor buasa tung madasing hepek kamu tu naso tau hangolu honoton jala naniomon muna tuhor ni naso tau pasonak kamu sai tangihon hamu maau asa panganon muna natawui jala bosuran rohamuna di tabo-tabo tarehon hamuma pinggol muna jala roma hamu tuau tangihon hamuma asa mangolu todimuna jadi bahenokku matu hamu padan saliling-lilingna ima padan parasian nasi tongi tusi Daud nasotupa muba idama sitidangi tuaka bangso ibana hulehon bahen partoki dohot silehon patik tuaka bangso idama bangso naso tinadam hian ikon cowon mudo jala bangso naso tumadaho ro manaho piho alani cahuba de batam dohot alani nabadiane Israel enunga mar mulia ho di bahen ima sahatna minggu kuasi modo geniti manang merlapatan songon poso-poso nai baru tubuh seperti bayi yang baru lahir na marujahan Tuhatan di dewata di sada Petrus 2 ayat 2 songon poso-poso nai baru tubuh uasan mahamu disusun atama naso marlau asalam magodak kamu orhonon nei bahen haluaon dan jadilah sama seperti bayi yang baru lahir yang selalu ingin akan air susu yang murni dan yang rohani supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan. Laho paadar hontu hita, laho mangido hontu hita, dung siduk kita, mamestahon parningotan di sitaonon dohot hamamate ni Kristus, nang dung sidung hita marpesta pasca di buha-buha ijuk dohot nang pesta pasca parcolo dohot padua hon nuaing dang sodisi kita. Ale minggu kuasi modo geneti pasunggul hotu hita asa magudang hita di haporsiaon. Menjadi bertumbuh supaya olehnya kamu bertumbuh dan beroleh keselamatan. Merhite turpuk cami taon di bagasan topik tangihon hamuma asa mengulu todimuna dengarkanlah Tuhan maka kamu akan hidup amanginan laho paadar hontu hita akadia masih tangihonota jala si ulahonota merhite hatane toropukhon tai dari son tangapala mall berata tusi taringot tu na gratis ate na somartuhor nueng nunga peam tabige madok makan bergizi gratis dunge nunga dicanangkan tong ang giat saut
pajongjong 200 sekolah na didok sekolah rakyat na direncanakan tong gratis. Asa dina parpudion suara na gratis dang martuhor dang margarar seolah-olah ya, menggantikan tidak ada makan siang yang gratis. Doain ngarong makan siang gratis. Molo ditaringoti pedison macalo akka kebutuhan aek roti manang gandum anggur dohot susu so pola marpanuhor so pola marhepeng dakolan soal manaringoti akan narikot di ngulu si ganupari di si alai molo tumpe ta auhoni tu parngulot ta si ganupari dohonot tama marhiti turpukon pabua dang sian usaha ta sabik kape haroroni narikot di parnguluon si ganupari si inumon si panganon di parabiton dot akan narikot nasing naing dohonot ta na pinasahat ni haroroan di hanguluan ni doi ima debata. Asa molo tumpeta au songoni unang nang tinggal di hita pamahaman bahwa nanidok na di bagasan turpukon taringo tu aek taringo tu si panganon taringo tu anggur do susu dot akka si panganon na tahu sa sitongna nang marturu-turu tu haluaon na pinatupani Tuhan Yesus di bagasan ngoruta. Jala hata panurirangion na di bagasan turpukon nungabe di pasaut debata marhite na menghadirkan Yesus Kristus Tuhatay siyan pinopar ni si Daud nagabi ihot-ihot di padang lahom mapuan tu haluaon songon nani suarahon di turpukon di bagasan ayat tolu nakikima padan parasian nasi tongi tu si Daud nasotupa muwa nungabe di pasikop marhite harorone Kristus tu portibion. Alay sekaligus ma taringo tu si panganon do sinumon nunga betong di pasikop Tuhan Yesusi marhite nanidokna di sadatiki na tersurat di Yohanes 6 ayat 35 di dok songonon. Dungini na Jesus mamadok na sida. Audo roti hangoluani sadok na somalebe manangise naung rotu au jala na sotupa be mauas manangise na porsea diau. Kata Yesus kepada mereka, akulah roti hidup. Barang siapa datang kepadaku, ia tidak akan lapar lagi. Dan barang siapa percaya kepadaku, ia tidak akan haus lagi. Atong dia masih tangi honotna. Na patuduhon asa dihita hanguluani. Na parjolo hamuna kamang dotinang. Unang salah mamilit hita di pardalanan di nguluon. Nang pe gudang akka tawarang-tawarang. Nalaho pasonakon rohatta di tonga-tonga ni ngulu di portibion. Tang namadok asa tatinggalhon portibion daw. Aletong dohita mangulu di portibion. Alay unang loas, manang unang gabi pilit. Ngulut tay gabi marrocahan tuaha na adong di pardalanan ni ngulu taon songon halak na porsea. Lului ma, bulahon ma, pangidong ma, ragam ni pasu-pasu alat tado naking dematado mual ni akaragam ni narikot di pardalanan ni ngurut ta
alay dung dilehon itu tihita so tung tahalupahon iwana pilit ma hangoluani unang tapilit hangoluan na parsatokinan di Portibion boido hita tado gabe halak na sukses gok akan narikot di bagasan uluan alai ingotot tamang terbatas do partikyan ni boido mungkin tanikmati ono 10 tahun 70 tahun doh nang satorusna tarsongon aka amang doh inang nama calo ulos holong di bagasan sadarion nungalobi umur muna 70 tahun dilewat tuhatai meragam akan naung ni alaman muna di pardalanan ningolu alai pasti do di paru kilo kamuna bahkan di tiki parpudianan ningolu muna di hatu tua muna tu dia doa muse itu teh dung sidung akak tugas mungkin adong do halak menikmati ninna aledang porsi au menikmati 100% gudang do pesi hangalu tonom muna di pardalanan ni ngoluan alani pilit ma hangoluan jalahi ma hasiholi ma bangido masiatu hatta akan narekoti alayunang lupahon sumber ni na ni harekotonmu di pardalanan ni ngoluan Paulus gabe sada teladan na luar biasa dung pacupang ibana do Kristus bulus do dipilit ibana Kristus ibana sahalak na sangap di hajuhudion na disegani sian horong farisi alay dung ditakup tu hatta ibana di pardalanan tu Damsik si may bana mamereng keadaan na nasa sitong na di Pilipitulu ayat 7:1 di bahasa Indonesia di doksongonon tetapi apa yang dahulu merupakan keuntungan bagiku sekarang ku anggap rugi karena Kristus malahan segala sesuatu ku anggap rugi karena pengenalan akan Kristus Yesus Tuhanku lebih mulia daripada semuanya oleh karena dialah aku telah melepaskan semuanya itu dan menganggapnya sampah supaya aku memperoleh Kristus. Urian itu hatta borhat mahita molo dicouhon didok nuai tangihon ma tatangihon ma bahwa Kristus do hangoluan dihita ima nagabe madasori sudah ka ulauta di pardalanan ningolu mari bagi orang-orang muda berkarirlah belajarlah capalah cita-cita mulailah berpikir tentang masa depan tetapi jangan berjalan sendiri biarlah bersama dengan Tuhan karena semua apa yang kita capai di dalam perolehan pencapaian kita di tengah-tengah dunia tanpa Kristus itu akan membawa kepada kematian dan kesia-siaan dipaingot di bagasan turpukon wa satung madasing hepek kamu tu naso tau hangolu honoton jala niomomuna tu hornina so tau pasonakok kamu urian itu harta singot-singot don tak kuboto si dia torok jala saangkiat ma dang masai di ruas ni HKBP Serpong alam tu masa pe tarapul mahamuna sedia gudang keluarga gabe arsak namasa Allah kecukupan pada akhirnya dipergunakan ke narkoba do tuaka namupuan arsak sedang menangis dohita tangis dohita nuaing mamereng keadaan di bangsota nasom marna sidung
Gudang triliunan hepeng di negara dipakai polang persoalan narkoba tapi tidak pernah selesai. Tak tahu bahwa di dia dosa lani. Alai di bagasan terpukon sudehi tak termasuk na persia di Kristus ambil bagian untuk memerangi. Dakolani ikut tangis dohitan wae. Ala ternyata anong barita pabotohon pabua di bona pasogita di haroroan ni hita na di pangaratuanon di Sumatera Utara nang di Tapanuli Raya. Perkembangan di judi online doh nang di pesat ni peredaran do pemakai narkoba di Sumatera Utara. Bahkan disinyalir provinsi nomor 1 di hal ini. Bananwaeng adong sada gerakan keprihatinan jana kahuria-huria merhitia kepimpinan gereja na di Sumatera Utara. Terlumo bimaha kagipi nangpe gudang madok bahasa sebatas martangiang anggoh madok tung sederhana pe di rohani halak ale tabo tu ruadong gugu ni tangiang ketika sepakat pimpinan-pimpinan ni huria parhalaro ni huria dot ruas ni huria mengatakan no untuk narkoba beredar. Sada gerakan moralitas jalatuk doh waso ni tangiang mengubah. Dalam mulai sian tonga-tonga ni perjanjian lama sada na spektakuler taingot. Papua tembok Jericho boy hancur alani tangiang dohot kucian tu dewata. Hurian itu hatna. Molo dipatupai secara khusus alai naing manang di ibadah keluarga ta. Dia katangi yang pribadi ta. Unang neang rohat ta disi. Rak mahita bergumul pasahatone. Molotung pedang sahat itu bagasta. Alai sahat tu bagas ni dongata. Bahkan mungkin dan keluarga ta. Na akka generasi penerusna menjadi terlibat di peredaran doh pemakaian narkoba. Alai ingot ma molulam rarat doi tokin nai sahat mai tu bagasta. Molodang adong kerinduata laho mangato api i dang marsuara hita terlumo madi pengambil keputusan taringot tusi di bangsot tahun tokinai sahat mai di ruang tamuta di kamar-kamar na di bagas tai urian itu hatta dang boy hitam madok dang urusat tadi asa angkiat lam manahan hita asa lam dihita hamuna kamang kebahagiaan dosonang di roha jala dihita hanguluan na bahagiai di haradiota mamake na adong dihita ahapi parbinotoat tado jabatat tado ulaot tado perkerecuan di dia pehita sadok ngulut tay tatu horhon may tuaka na mabayan na parohon hanguluan dang hamateo benagabe di dok hatan itu hataon saya tangion hamumau asa panganon muna na to buhi cala bosuran rohamuna di tabo-tabo tarehon hamuma pinggol muna cala roma hamu tuhau Tuhan merindukan di negara ini ada pertobatan
jala tamulai mai siat tonga-tonga dirita keluargata dohot nang siat tonga-tonga ni kuriata. Gabis ada gerakan ma pinomat dimulai dengan gerakan doa bersama untuk mengatakan sekali lagi, no duaka na merusak di perjalanan ni ngurut na baruahon naing suara honon ni terpuhon na naing tangi honot tasyan dewata bahwa adong do dison kabar baik baritan nauli good news dia may namadok bahwa halwa ni dilehon dewata halwa ni macai argadoi ale dilehon dewata secara cuma-cuma dan pola marpanuhor adong tolu sikap ni joma lahu menyambut keselamatan na pinaradi ni dewata na parculo ima tidak perlu lagi diselamatkan ngabe ngape ngamar dapola be ate ina mai bamulo mate ba mate mak ba ditaruhon nanti itu dia tubuh napa sokit do tunasing alam Allah hamuna na tua-tua namin ang marumur 70 tahun itu dia do hamuna bolo tung marusung mulu besur goro nasugot punguan paropuan marek de sonakia ku pakelalahon alaniaha ala di suarahon nasira bahwa holan di bagasan Kristus do haluaon jala adong inganan hason hangat di parade tu hatai ali adong do halak ada pola perlu bejamit hei nunga be ya sudah masuk ke lumpur ya sudahlah hirana sorong be partikian bertobat dan adong partikian merhamu baun nunga pea umbe menolak keselamatan na pinaradi ni Tuhatta aleng gohita dak songoni kabar baik kita sambut main di bagasan las ni roha banagabi nang di bagasan turpukon di dok oh suri hamu ayo dia kanong tarpedem dungo bangkitlah Kristus sudah bangkit maka monakok kita urang hot di bagasan hadiron tidak ada dosa yang terbesar yang tidak bisa diampuni Tuhan. Kuasa pengampunannya berlaku untuk kita. Tataku mai bican sehari-hari. Dan gak bihalak na menolak kita. Ale molotung petorak torok na menolak anggo kita daun. Na paduahon ima mangalului jala cupangan haluaon ninnai bana marhiti usahana sendiri. Tapola mauli idota sena katonga-tonga ni pakaporsyaon na asing di humaliak kita yang mengandalkan dirinya di bagasan haluaon ni dirina ninna marhiti ulaon nadengkan hati-hati kita di tahun transformasi ope adong do singot-singot tuhi HKBP turuas ni huria HKBP laho paingoton pa rata-ratahon pai baruon nang pangutia serta monodung salah imam taringotu pengajarion hapor siautai asa mulak hita unang tartai tuaka pengajaran na asing bahwa na patuluhon iro nang nadihapursion ni HKBP bahwa keselamatan haluang ni tajalo secara cuma-cuma gratis asimirohani dewata hadui dan arung andil siak kita sian usahat ido HKBP asing siani angwa madok dang HKBP bahkan tajong do konfesi ni HKBP 1950 sada na terbit di hati hai na marudut tu tahun 1920 maddo na lilu do halak ninna pangajaran ni HKBP moloadok kalak maddo bahwa di ibana haluaon hasesaan ni dosa haluaon sian simbolis
sian usaha. Nalilu macai koras doi padohane. Taingot ma molo sega madasor sega do luhutan. Molo sega hita di dasor ni haporsyota taringot tuson. Memang mungkin kita berbuat baik, kita melakukan kebaikan, tetapi kalau itu supaya, sekali lagi, supaya saya selamat, maka kitalah orang yang paling malang dari tengah-tengah manusia di dunia ini. Alai doholot tama Tuhan medok mulia te maau tongdo berbuat baik yang sama markor marede rotu gereja rotu pertanyaan itak ninabu tabain tuhuriai marhiti peleata rohata pikirata pabahenata dohot narong dihita pasu-pasu nerewata alai dang asa maluahita alai ala nong malua. Itu adalah ungkapan syukur. Itu sesuatu yang berbeda. Kalau kita mau melakukan sesuatu supaya saya sampai, saya boleh menerima, mungkin kecewa dohita suatu saat. Mamereng ngoluan, mungkin boy dohita gabi mangapian, boy dohita menyesali diri. Anai dihalak, naung madok, dewatado na mga lihot yaw, kabar baik, keselamatan diberikan dengan cuma-cuma gratis sian asin ni roha ni mata di bagasan las ni roha doi dangadong disi ungut-ungut dangadong disi na menuntut darong disi nagabe marpangaci alai sian ias ni rohana sian ketulusanna laho pasangapon tuhatai asa marhitei napatuluhon siya turpukon ado si tangihonot tasian dewata asa manguluhita kita memperoleh kehidupan bergereja, kehidupan berkeluarga, kehidupan pribadi kita di tonga-tonga ni ulau tai di ngolu sikanu pari di sudena masa moltonganong pe arsak pakai ma arsak ni laho memaritahon laho memberitakan haluaon nasian demata di teke Esther Carol itu, orang ko sada na tua-tua, madok, tapola wamang padita, mula tong songonok piao, aleng ngaporsiaw di Jesus tu surgwe doaw. Jadi boha inong, ngara di ho porhat nunga, sehatok niya Tuhan Jesus roh ni Yohana, macuwaw, luar biasa. Kalaulah kesaksian itu ada di dalam dirinya, bahkan kesaksian kekuatan keluarga, mernida haporsian ni inangi, saya kira itu menjadi berita baik. Tu sadok pinopar, di hamuna kamang nama calo umur naung lubis yang 70 tahun, tadi amai ulosi, tak sedia argani. 100-an ribu dui, itu kan? Ibu toin yang luar gani kan? Alai nomargai nunga di calohamu, diolosi tuhatai mabadan dot totimuna, nunga dong nekon berita hono muna, haluau naung jinalomuna sian Tuhane tuaka pinopar, angkiat nang nasida, gade palumean ni arta. Di haporsiaon dakolan arta 1 keturunan kah 2 keturunan kah 3 keturunan atau sampai 7 keturunan ale palumehon ma arta ni partodian wariskanlah iman kepada generasi dengan memberitakan terus menerus tajagai ma pangisi ni bagas tamat dok targa hodah asa marhiti siani gabi borhat hita di bagasan aktivitas ningolo si gano pari si Paulus mandok asa gabi surat ni Kristus na terbuka hita di nabui cahahon ni
aka na humaliak kita. Baritahon mahaluan mi, baritahon ma Kristus nang makamo nakoko, baritahon mahaporsyon di bagasan Kristusi, marhite na mamake pikirata, gabe hataridaan ni pikiran ni Kristus. Na mamake sude pamerengata, parbinekiata, dohot nang pakatayota, gabe di idahalak di si Kristus. Namamake tangatay sikap ni tangan ni Kristus. Nawo dipakilalahon torop halak. Menjadi karyawan yang baik, yang jujur, yang terpercaya. Jaka ulaon, jala pos rohani halak. Mula di pasahat tuhita, ulaon dohonon nasirama. Kami percaya dia akan melakukannya bahkan lebih dari apa yang dituntut dari SOP yang tidak harus melanggar tetapi mengembangkan apa yang ada. Dagabe panidangiot deh mangalakahon lakata, mengulurkan tangan kita seperti Kristus yang telah mengulurkan tangan menjangkau kita. Kita bergerak kepada sesuatu yang lebih baik. Hataridaan ni Kristus may dakki tabe na mangurin waeng ale Kristus nang arong di bagasak kitay ma na mengendalikan sude panmulwata ido dalam dohot kemampuan ni hita di bagasan kuasa ni Kristus Yesus amanginang gabe mabaritahon bahkan nang lupa hita di sido nang dewata manaruhon pasuk-pasuk tairima idama sitidangi tuaka bangso ibana hulehon hule bahen partugi do silehon patik tuaka bangso idama bangso naso tinadam hian ikon cowon mudo jala bangso naso tumadaho rap manaho piho dia datang yang tidak kita kenal akan kita panggil dan dia datang. Bangsa nasotumat daho, bangsa yang tidak mengenal kita, orang yang tidak mengenal kita, Tuhan akan hadirkan ketika kita menjadi setia kepada Tuhan, memberitakan keselamatan itu. Romanahopiho alani Jehovah alani naunga mermulia ho diwahen. Kita ini adalah orang-orang yang telah dipermuliakan Tuhan. Berangkat mahita tadok ma Tuhan on maau paborhat maau gabe mamaritahon taringot tuhaluaon naku calo di perngulwoku. Amin martang yang mahita. Tuhan melihat di pasunggul hoko Tuhami dong siduk kami marningot di sitaunon sahat Tuhan mamaten umakop pami di hawa pinar silangi marhite Jumat Agung doh nang marningot di haheheon nagabe hamonangan nami marhite perayaan Paskah nuai marhite minggu nami sadarion asa lemagudak kami bertumbuh di bagasan Kristus. Jaladong dihami panca indra natacong lahum mamulati nadenggan sian najat patau mahami Tuhan manangi honho di pardalanan di ngolu nami asa unang salah pilit tami di ngoluon marhite na marhaposan tu pencapaian nami satiri na buhay mabaik kami kecewa angay hupilit kami maho nagabi hanguluan nami sa mulutong cupang pwede kami siyan asini roham pasu-pasum di pardakingon nami dan gabi lupa kami di ho na pasahaton di kami
ahai Tuhan. Huhamaleto kami mai, jalahu pakai kami mai, mapuan hanguluan, dan mapuan hamatean. Ajari mahami dot akayanak kon nami, asal nang tarela kami, jala memilit na mapuan hamaguan di tonga-tonga ni ngulu ni keluarga masyarakat terlumo bima dinamasan waeng corbut ni di pengembangan niaka peredaran di narkoba di judi online na gudang mabain susah na so makasabapon dohot nang mangulahon-ulahon alay nang say makirim makujot asalam guguk di iwana HP gabe dalam tu hamaguan. Lewat di hami bisuk dot hapistaran manada dalam mi merhite todim todi parwadiai asamalo hami mamulati nadenggan sian najahat. Ali Tuhan hutang yok kami cala hutio pami pabuanunga dileko di hami haluau cala ido nahu pastahok kami ganop are minggu na marningot do hami ganop cupang are minggu laho mamestahon ari hamonangan me marhite haheyon asa marhite naro hami tu bagas coromon di borhati mahami marhite hagogoon na syakoi laho madalani ari-ari si pasahatonmu sian nasi miroham sian ari Senin satu hari Sabtu mulak mahani muse dohonon nami mauliate ala dilawaso hami gabe markuku di haluaun nasyakoi laho madopang akka hamaolon ali Yesus Kristus nang paluaho kami sian asi miroham patau mahami hari-hari madok mauliate ala haluaon nang pinasahat mi asa hubarita ho kami barita naulii marhite Tuhan akka ulaon nadengkan asa patar hamuliaonmu hasangaponmu hagogoon dot huasom marhite diri nami asa ro akan nahumalyak kami lamanadaho lamanukun taringo tuho disyala hinadinggan ni papahenan nami maniru papahenan ni Kristus nagabi pasu-pasu hami tu nahumalyang asa pikiran nami gabi pikiran ni Kristus hata nami gabi hata ni Kristus sakap nami gabi sakap ni Kristus tangan nami gabi tangan ni Kristus si macucak nami gabi si macucak ni Kristus di pardalanan ni ngolu nami pai baru hami hari-hari ali Tuhan hot di hahotan nami sian asi ni rohami mamarita hosa pasu-pasu manang huriam hakabi pesar pongon dia kegiatan na pinatupa ni huriamon nasonang mardel ni holang ritual saping hasomalan saping pake ma paredon nami laho makatidakon ho dot makilalahon holong mi di pardalanan ni ngolu nami marjami tamahami tu diri nami satiri ditiki hupa puji-puji hasangapon mi ali Tuhan hamuliaon mi hagogoon mi marhiti rakam ni ede na huedeo kami huidahami ma upakelalo kami ma alusnya katangiang nami dinarohami martangiang marhite ibadah keluarga nami ibadah di tonga-tonga ni huriami Tuhan saya tangihon ma tangiang niak karwas ni huriam na martangiang dinagali lehon hagogoon di marak na marsak apuli dina madili patubo ma Tuhan pakirimon na mangodo dinahurangan Tuhan asiroham ukak mapadiluan di langit pasahat tu nasida merhite ahda boy di usahahon nasida di ngodu sian upare
terbaik kodo Tuhan. Pasahaton kudang nang pe sederhana aka ulau ni huriam na dewa di tonga-tonga ni hagawi pesar pongon. Alay idaw nasiwa ma tangan mo nagacangi mamasu-masu nasida. Tuhan, oma na mga lehon pos ni roha. Dia kanatoras na paborhat ianakon tua kaparsikolahan. Tarlumubi ma ditiki na parpudion. Nalaho paborhaton akayanakon tu pendidikan di terket na tumipo. Ali amang, odo amanami. Ama ni akanang ianakon nami. Patau mahami na toras. Kasunggul hotu nasira asa mangaradi nasira. Asa gabi ianakon na magudang di haporsyaon na tugu. Na pistar jalan na marparage na denggan. Lehon usehon di nasida. Parbinoto ani Tuhan nasian banua kisang. Marhiti haring gason yak kaya nakon nami na marsyajar. Tuhan, pasu-pasu na nga ulaw niya nakon nami na poso di sudut na poso di huriamon asi maroham. Bahim manasida menikmati hasil karejo nasida marhiti na maparguna hosa tuaka na pasangap oarmu. Unang di pasuasaihon pasu-pasumi tuaka na parohon hamagoan di pardalanan ni ngulu nasida. Nang marhiti akan na pinalumehon ni natoras nasida betuham diargahon nasida may. Aliamang si maroham nang dianakon nami rapdohot kurus sekolah minggu nang akan natoras nasida. Melodung sidung penasida mulak siang kebaktian padang asimaroham. Sudah akan nanulahon nasida. Buhay may gabi panidangion. Toka yang nakon namin na meti. Asang kiat marsangap po marhiti kegiatan nasida. Aso-paso nasida Tuhan padawa kaparsahiton. Asang kiat dinamulak nasida tu bagas nasida be. Di bagasan hahorason nasyako. Dahu akamara sian penguluan nasida. Upasa tami ma nangakaya ruas ni huriam. Na di bagasan ng nasida adong seorang akayanakon asimaroham Tuhan. Say homa na mga lehon gogo habisuhon hapistaran diaka natoras pagurang-gurang akayanakon na pinasahat me di bagasan keteladanan na marujahan tulomo ni roham. Ali Tuhan nang dakana tua-tua nami nasadarion naung makamulatehon huriami rabdo nasida nung marumur nasida 70 tahun. Ali Tuhan ang yang nirwas ni huriam matu nasida saya pe matu nasida ahipason gugu doh nang tuku ni haporsyaon dinamadalani ari-ari ni nguru nasida di hatuaon nasida ulo simana nasida marhite huaso hagogo ommi badan dohot poti nasida aliamang nangakapinopar nasida say homa na mamasu-masu pasaut akalomo ni roham mulutong nga dong akapinopar yanak ko nasida nang tiki na marumah tangga lehon di nasida si rokap ni tot di Tuhan tuho mahupasa tami nasida atong tangihon ma tangiyang namion pasaut masaluhut na sakap mo marhiti-hiti hami marhiti-hiti rumah tangga nami marhiti-hiti ulang nami si kanupari nang marhiti-hiti saluhut na pagkawiyason nami di HKBP Serpongon mangasaho na siniroham di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami martania kami Tuhan. Amin. Merede mahita huhut papungu pilihan.
siang pangago. Di pasu-pasu cala diramoti Tuhan Dewata Maho. Di sodakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuho cala asima rohana midaho. Di dokpakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuho cala dewasa honma damena tu todim. Amen.